Дьэ, бу курдук биһиэхэ сааскы сарсыардабытын кэлэн киэргэтиллэр, сүрдээх үчүгэй таҥастаах, хайдах эрэ киһи тэҥҥэ кинилэри кытары үҥкүүлэһиэх курдук. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Өлөөнтөн Долбор үҥкүү бөлөҕө кэлэн ыалдьыттыыр. Бүгүн биһи студиятыгар дьэ салайааччы уонна иитиллээччилэр бааллар. Ол курдук Долбор үҥкүү бөлөҕүн салайааччытын Анна Павловна Юмшанова уонна бу бөлөх иитиллээччилэрэ Аня Сергеева, Витя Антонов уонна Марианна Николаева. Үтүө Үтүө сарсыардана. Үтүө Үтүө сарсыардана күндү Хахабыт сирин олохтоохторо оһуоба өлөөммүт улуу чулуу табаһыттара булчуттара үтүө дьонноро бу биһиги Долбор үҥкүү бөлөҕө 2010 сылга тэриллэммит иһин бу 5-6 сыл иһигэр үүнэн хайдан аан дойдуну кэрийэн бу билигин Казахстантан кэлэн олоробут. Онно туох дьэ күрэҕэ буолан ааста? Аня кыратык билиһиннэр эрэ туох күрэҕэ? Казахстаҥҥа Алмата куоракка баран кэлбиппит, онно Звезды Евразии диэн күрэххэ кытта кэлбиппит. Бастакы лауреат буолбуппут. Бу конкурс буоллар, это Казахстаҥҥа буоллар, холобура биһиэхэ бу манна гран-при иҥин диэн бар дити, хаамай үрдүк чулуу. Онтон бу конкурска буоллар гран-при диэн суох эбит. Ону казахстаннар интэриэһинэй бэйэм санаабар киитэрэй омуктар эбит. Кими да хомотумаары бастакы миэстэ лауреат первой степени диэн аныллар эбит. Уонна манна үчүгэй баайтыкыттан кэллибит, дьоннор дэлби өһөхтүлэр, махтайдылар, маннык ураты дьоннор, маннык таҥастаах дьоннор бааллар эбит дуо диэн олох бугатын атын тыыны киллэрдигит эһиги биһиэхэ диэн. Наһаа үчүгдүк. Ото бу күрэххэ кытта баракыт бастакыттан туохтан саҕаламмытай? Бэһэҕит булан барбыкыт дии? Бастакыттан буоллар, ото биһигини уопсайынан улууспут наһаа өйүүр. Ханнык да баһылыкпыт, бастакы да баһылыкпыт Прокопий Романович Николаев, билиҥҥи да баһылыкпыт Александр Степанович Иванов уопсайынан ханна эрэ тахсыҥ, киириҥ, барыҥ, айаннааҥ диэн биһигини куруук арыаллаан, куруук үбүлээннэр буоллар, дьэ биһиги ханна барыахпытын сөбүй диэбит курдук өссө бэйэбит талабыт диэбит курдук. Наһаа үчүгэйдик оннук биһигини хайыыллар. Саҥа тахсыннары талаанарга дьэ сүрдээх үчүгэй өйөбүл эбит. Дьэ оҕолортон истиэхэйиҥ эрэ төһө бэккэ айаннаан кэллигит, дьэ норуот атын дьоннор эһэтини хайдах көрүстүлэр, тугу ордук интэриэһиргээтилэр? Микрофон тиннэр Витя, Витя микрофон ылаар. Дьэ бэҕэ санаҕытын хайдах баран кыттан кэлиитэ, хайдах эбитий? Нанаабар үчүгэй диэххэ. Уонна Төһө өр баран кэллигитий? Өр үс хонук, үстүү хонук, биэстии хонук. Ханан ханан ыртыыр кэпсээн Марьяна. Марьяна тон успейдаан дьоҥҥун аҕынныҥ да? Ахтан. Түгэнэн туһанан дьоҥҥор билинэ аҕардаан тиэрдиэххинэ. Дьэ, бу көрдөххө сүрдээх үчүгэй таҥастар. Дьолбон үҥкүүлү һыртаххытына хаамай аан бастаан биллэн турар таҥаскытын бэлиэтии көрбүт буолуохтаахтар. Таҥаскытын кимнээх тигэллэрий, эһиги туох ойуутун манна туһанаҕытый? Бу биһиги таҥастарбыт буоллар бастакы 2010 сылга тэриллэрбитигэр буоллар наһаа үчүгэй талааннаах ийэлээх этибит буолар баар билигин ийэлээхпит Сепкой Светлана Ляминовна диэн кини буоллар билигин уола уже армияҕа сылдьар былыр үйэҕэ оскуоланы бүтэрэн үрдүк үөрэҕи түмүктээн эрэр диэбит курдук кини буоллар бэйэтэ сүдү талааннаах уруһуйдьут уонна эмискэ ити уола үҥкүүгэ киирбитигэр бэйэтэ иэйэн-куойан туран маннык көстүүммүт иэххэ сөбөбүт, маннык хайыахха сөбөбүт диэн тыл этэн буоллар, уопсайынан кэнники уже биһиги модельербыт курдук буолла. Оччо билигин да үлэлэһэ сылдьар Билигин да үлэлэһэ сылдьар, оҕом уже бүтэрбитэ диэн туора турбат. Бу холобура бу бүтэһик таҥаспыт буоллар, бу хаҥа тиктибит таҥаспыт кини эскиһинэн. Ото бу күрэххэ баран барагытыранаан тигилиннэҕэ. Былырыын буоллар Лена Степановна Иванова диэн буоллар бу манна министерствоҕа үлэлиир кымыныстар туохтарынан линияларынан буоллар биһиэхэ харчы үбүлээбиттэр. Ол үбүлээбиттэригэр буоллар бу биһиги материал ыламмыт бу уже төрөппүттэрбит ийэлэрбит бэйэлэрэ тигэллэр. Оҕолор дьэ бу маннык наһаа кырыһыбай таҥас кэтэһэртэххэ наһаа астынаргыт буолуо дии. Киһи көрөн олоро хадарым сырыр кэтиэхпин иһин баҕарабын. Тоттон бүгүн хаста да биһиэхэ кэлэн ыжытаабыкытыр эһиэхэ махтанабыт, оҕолорго үөрэххитигэр ситиһиилэри, аны паана төлөҕөр эмиэ үрдүк ситиһиилэри уонна доруобуйаны баҕарабыт. Эһигини эрэдэн төлөөн олохтоохторо баларыгар эҕэрдэ, онуттан бу купонтан бэйэҕит эмиэ Дьэ, талан кэбиһиҥ талан уонна кэбиһиҥ, муус биһиги устар манан маҥнайгы күнүгэр хайаан даҕаны марафоҥҥа кыттаарыҥ эрэ олор талан. Ото манан биһиги сырдаҥы Ити саҥа күн кэлэн бэйэн талан. түмүктүүбүт. Өрүү биһиги биэрибитин кытары бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ Уонна буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ эфиргэ көрсүөххэ диэри.